ngawo August ngonyaka odlule besikule meko kubalahleke uAnti ngayo lendlela nomunye udadewethu. Lungxunguphele lothukile uluntu lwelali yaseNgobozane lusikisike eMpuma Koloni emva kokudutyulwa kwabantu abali-17 belelo bentlombe kubusuku esivuka kubo. Njengokuba zisanda iziganeko zokugetyengwa kwabantu, amapolisa aphulukene nemipu emalunga nama-400 kwiinyanga ezintandathu. Kwezemidlalo, intshatsheli ezikhuselayo ze-PSL iMamelodi Sundowns bethi Kaizer Chiefs ngamabini kwelinye kwibala ebelizele ngabalandeli FNB eRhawutini ngale njikalanga. Molweni makhaya, nanku uvimba esenilungiselele wona ngokuhlwanje. Lungxunguphele lothukile uluntu lwelali yaseNgobozane lusikisike eMpuma Koloni emva kokudutyulwa kwabantu abali-17 belele obentlombe kubusuku esivuka kubo. Uninzi lwamaxhoba ngabasetyhini bebelungiselela umcimbi wokuchithwa kwezila lwasetyhini nayo wadutyulwa wabulawa kunyaka ophelileyo. Amapolisa aqinisekise ukusebenza imini nobusuku ezingela abarhanelwa. Inkulu baphathiswa yephondo uMnumzana Oscar Mabuyane ithe ukulahleka kwenyambalala yemiphefumlo ngolu hlobo linxebe elinzulu kwiphondo kwaye esi siganeko sisikhumbuzo sokuba kufuneka kumanyanwe ukulwa ubundlobongela, wakwaqinisekisa ukuba kuza kwenziwa konke ukuthintela izehlo zoluhlobo. Ingxelo zithi amaxhobe bezimase umcimbi wokuchithwa kwezile emva kokuba kunyaka ophelileyo kwangcwatywa ilungu losapho nalo elagawulwa ngembumbu. Nangona ungekaziwa unobangela wesenzo sikhohlakeleyo, amapolisa athi awazulala buhlayo ebakhangela naphantsi kwezicithi abenzi bobubi. Fumanisile ukuthi nyani abantu abayi-17 babulewe, kodwa ke kwabo ba-17 bakhona abaye basurvive abayi-6 kule 6 ngabantu abangomama abathathu kunye notata ababini kunye nomntwana una-2 months. Amapolisa abongoze uluntu ukuba luze ngaphambili neenkcukacha ezingakhokelele kubanjweni kwamanyangaza. Uluntu lwaseNgobozane lusikisiki luthi abuzukwehla ubuthongo kobu busuku sikubo emva kokubona injikitshi yokufa engazange yalanywa kumhlaba kaFaku. Okubuhlungu kakhulu apha ndilahlekelwe bo-anti, bo-sister bam, babafowethu, yiyo into esibhekene nayo. And okubuhlungu kakhulu ngawo August ngonyaka odlule besikule meko kubalahleke uAnti ngayo lendlela nomunye udadewethu. Izolo besilungiselela uba namhlanje sizawuvuka siye eMantlanini kuyohamba siye emzini wakhe usisi wami siyokhumula oluzila elo. Namhlanje kwahla ebusuku kwehla esisehlo sikile meko ikumila kunjena, and sifila kabuhlungu kakhulu ngoba enye into esibetha kakhulu kwayi-state sethu elizweni senza uba singasethembi ngoba even kula case ya last year akhona omnye obuyileyo nempendulo uba bandawuni ngoku. Akukabanjwa umuntu amapolisa saphanda. Amapolisa aphulukene nemipu emalunga nama-400 kwiinyanga ezintandathu okukuvelena njengoko ilungu lepalamente leqela iRise Mzantsi uMnumzana Makashulekana afake umbuzo ngembalelwane ebuza ukuba mingaphi imipu neembumbulu ezilahlekileyo kanye nezibiweyo susela ngomhla wokuqala ngo-Oktoba wonyaka ophelileyo uzothi ga ngoMatshi walo nyaka. Eminye imipu elahlekileyo nebiweyo iquka imipu yohlobo lwe-R1 ne-R5. Izinga lokubulawa kwabantu kweli lizwe liphezulu kakhulu. Iinkcukacha manani zakutshanje zibonisa ukuba bangaphaya kwama-6,000 abantu ababuleweyo susela ngo-April yokutsho ngoJuni kulo nyaka. Kweli nani abangama-2,500 babulewe kusetyenziswa imipu. Kwingxelo ephendulayo yamapolisa, inkonzo yesipolisa ithi yimipu eyi-371 ebiweyo kanye lahlekileyo. Uninzi lwale mipu ibiwe emapoliseni ngelixa imipu eli-120 iye yafumaneka. Ngamapolisa i-191 aye aphangwa abelwa imipu ngelixa kubiwe imbumbulu ezingaphaya kwe-29,000. Phakathi kwemipu ebiweyo eli-12 yimipu yohlobo lwe-R5 ne-R1, ukanti iphondo laseGauteng linkqenkqeza phambili ngokubiwa kwemipu yamapolisa, ukanti kubanjwe abantu abali-123 ngokuba imipu. Le meko idala inkxalabo kuninzi. Kungoku nje iqela leRise Mzantsi epalamente lithi abasemagunyeni kwinkonzo yesipolisa mabathathe uxanduva ngale meko. We cannot continue to have so many firearms that are being lost and stolen
from the police that then are used in the commission of crime by criminals. Even though the South African police says that they have recovered 120 firearms, at the time of recovery, these firearms have already been used to commit crimes. Umbutho we-Gun Free South Africa uthi kule minyaka ilishumi igqithileyo ayiphucuki kwaphela imeko yokubiwa kwemipu nembumbulu kwinkonzo yesipolisa. It's clear that the police need to develop an upstream response to this, in that they need to develop a strategy that deals with stopping the supply of guns before they get to the point of loss and theft. Ukanti isithethi senkonzo yesipolisa uBrigadier Athlenda Mathe akafumanekanga ukuba phefumle ngalomba. Isibhedlele sengingqi yaseMamelodi eTshwane sichazwe njengeziko loluntu lokuqala kwezempilo nelikulungeleyo ukukhutshwa kwe-inshorensi yezonyango i-National Health Insurance. Esi sibhengezo sichazwe ngumphathiswa wezempilo eRhawutini Nomantu Nkomo Ralihuku ngethuba ebonakalisa ngomsebenzi wokuphuhliswa kwesi sibhedlele. Isibhedlela saseMamelodi eTshwane sinyanga uluntu olufikelela ku-1.4 million kulonyaka uphelayo. Esibhedlele siye saphuculwa ngenjongo yokuqinisekisa ukuba uluntu lufumana unyango olufanelekileyo. Almost 100% of the hospital infrastructure was renovated to a state-of-the-art facility, and also we have upgraded equipment, appliance, furniture, CCTV camera for patient and the staff for the safety. Beautiful and state-of-the-art. And also, we have successfully purchased new CT scanner, mammography, new Paki X-ray unit. Ukuphuculwa kwesibhedlele kuquka ukongezwa kwamagumbi onyango najolise kwizidingo zamanina nabantwana. Also, we have upgraded 6 operation theater. All the equipments are state-of-the-art, including an anesthetic machine, surgical table, everything. Isebe lezempilo kweli phondo lithi lizimisele ukuphucula namanye amaziko ezempilo ngokukhawulelana ne-inshorensi yezonyango i-NHI. Iphondo KwaZulu-Natal lelesibini kweli ngosuleleko olukhulu intsholongwane i-HIV okufunyaniswe luphando lwesithandathu ngosuleleko i-HIV lwebhunga lophando ngenzululwazi i-HSRC. Iphondo elihamba phambili ngosuleleko i-HIV kweli yiMpumalanga. Luyamva nje ibhunga lophando ngenzululwazi i-HSRC ifumanise ukuba izinga le-HIV KwaZulu-Natal belimi ku-16% ngo-2022 lehlile noko ku-18% elalimi kuye ngo-2017. Oluphando lwe-HSRC lwenziwa rhoqo kwisithuba seminyaka embalwa. The prevalence of HIV in KwaZulu-Natal is 16%. That is the proportion of people living with HIV. And this has gone down from 18% in 2017. Now, this translates to 1.9 million people living with HIV in KwaZulu-Natal, and this has gone down by about 10,000 people living with HIV compared to 2017. Unjingola zezuma uthi ubukho bamachiza athibaza usuleleko kuncedile kwehlisela izinga le-HIV. So the fact that the prevalence, the proportion is going down, one, it could be due to the fact that more people are born HIV negative, which is good news. The fact that 1.9 million people that were living with HIV in 2017 are still there today, it's also good news, because it means people are living longer on ARVs. So that is what we need to keep in mind, what contributes to these statistics. Ku-2022 usuleleko i-HIV luchaphazele kakhulu abaminyaka iyi-40 ukuya kwi-44 ubukhulu becala kwisithili saseMgungundlovu utshilo.
Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Abahlali belali eyaziwa ngokuba yi-Top Blocks Cebokuhle eNqanqarho eMpuma Koloni bathi ungafumani inkonzo kubatsalisa nzima. Bathi ngumngeni ukufumana izinto ezingundoqo ezifana nezazisi. Abo bahlala ematyotyombeni bathi kukaninzi betshelwa zizindlu zabo kubeka ubomi babo emngciphekweni. Bahlala besoyika, baphila phantsi kwentlupheko. Aba bahlali baneminyaka engaphaya kwama-20 behlala kule ndawo, kodwa impilo ayide iphucuke. Sijamelene naso kule ndawo sisi. Ngumcelimngeni wabantu abangenama-ID. Eyesibini, zii-services zikarhulumente akukho nenye. Asinamanzi, asinandlela, asinatoilet, asinakliniki. Yokuphila ungenasazisi ibiseyisiqhelo kulomama kwaye yinto eqhelekileyo kule ndawo. Zama ndingayifumani i-ID. Ndide ndafoda kugeme uba ndizoyifumana ngoku. Kwathi hayi ndigqibile ufoda. Ndabuza kuba uba iphi lento ilindelayo kwathi hayi ayinamsebenzi. Urhulumente wephondo iGauteng ubhiyozele usuku lwezokhenketho ngokukhahlela kumanina amahlanu eli isine kuwo babesakuba ngamalungu epalamente nathe anegalelo elikhulu kweli kususela kulawulo lwentando yesininzi. Singabalula ugqirha Nkosazana Dlamini-Zuma, ugqirha Naledi Pandor, unkosikazi Lindiwe Sisulu, Lindiwe Zulu nejaji entloko uMandisa Maya. Lo msitho ungqamene nokuba umbutho wezizwe ezimanyeneyo wenzululwazi i-UNESCO ubhengezele indulo yomgaqo-siseko njengendawo eligugu. Obuhamba nochulumanco kuquka ukubindeka kwalamaqala nanjengoko wayesakuba ngumphathiswa wezokhenketho uLindiwe Sisulu ebona isisele kwakuvalulwe khona umama wakhe uAlbertina Sisulu. This morning to look around and I was looking for my mother's cell, and thankfully the event was not in the morning because it was a very painful experience for me. She was diabetic in a cold cell in this place where winter is blistering. Owayesakuba kumphathiswa uLindiwe Zulu naye ebenyembezana ngexesha ekhumbula ifuthe lokuzinikela kwakhe kumsebenzi wakhe oluthelwa nako kusapho lwakhe. I don't think I've ever had a chance to thank my family. I don't think I've ever had a chance to truly thank my family. Kwanzima kakhulu ibikukhumbula impatho embi yathi yafunyanwa ngabo babevalelwe eConstitutional Hill. When they were admitting them to the prison, they made all of them strip. Male, female, adult, young person. And President Mandela writes in his book about the sight of my grandfather naked in front of all of them who were his students, and how they felt so sore at observing that. Owayesakuba ngumphathiswa ugqirha Nkosazana Dlamini-Zuma uthi ukuxolisa inhliziyo yinguqu ethe yafika nolawulo lwentando yesininzi kweli. Constitution Hill brings mixed feelings. During apartheid, it was a place of oppression and pain. Now it's a place of resistance, hope and justice. Ijaji enhloko uMandisa Maya naye uye wawongwa nangona engakhange akwazi ukuphumelela kulomsitho. Mphathiswa wamanina ulutsha nabantu abaphila nokukhubazeka uMapaseka Letsike uthi urhulumente usebenza nzima ukusombulula imingeni ejamelene namalungu LGBTQI+ ethetha ngethuba kubanjwa umnyhadala iSoweto Pride ugxininise imbaluleko yokwamkelwa kwabo bakhetha ukuphumela ubala. Amalungelo LGBTQI+ ayakhuselwa ngumgaqo-siseko weli. Abagqugquzeli balomcimbi bathi bafisa ukubona wonke umuntu ephila ngokukhululeka noma ngabe ungobabuphi ubulili. Soweto Pride is a political pride, a pride that brings around different people from different spaces. And one of the things that we want to do is to ensure that abantu that identifies as queer or LGBTI, they are seen in the street of Soweto. Iphini likaNgqongqoshe wezabesifazane intsha kanye nabaphila nokukhubazeka
lithi iningi ingqinamba laba abathandana nobulili obufanayo ababhekana nazo ingakho iningi lingafisi ukuthi liphumele obala ngalokhu. Those who are fearing to come out is because the issues of coming out includes discrimination or being outed. And remember, homophobia lives among society. The attitude, the behavior has always been subjecting LGBTI people to violation and to victimization. Labo abathandana nabantu abanobulili obufanayo bayafisa ukuthi abantu babemukele siphele nya isihlava sokucwaswa kwabo emphakathini. Some of the things that we face are our parents not accepting us, not receiving help. A lot of queer people have been coming to us displaced, living on the streets. There is no queer housing in South Africa. Kamala Calvin wawadludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseSoweto. Abazali abanabantwana abanesimo sengqondo esichaphazela ukuphuhla kokuthetha kwanendlela abanxulumana ngayo nabanye abantu nesaziwa ngokuba yi-autism basoloko befuna indlela zokubanceda ukuphucula ubomi babo. Ukanti apha estudio sina intatheli yethu zobuchwepheshe uSandile Hlangani. Sandile, siyakwamkela ubuxhakaxhaka balamaxesha ingaba bunganceda njani ukwenza lulu ubomi babantwana abane-autism? Masibulise pha ekhaya sisanda nakuwe. Ubukhulu becala zikhona ezi technologies uthetha ngazo eneneni nangenyaniso, kodwa ndiyayifuna into yokuba siyichaphazele into ethe sisanda abantwana abancinci nabakhuliswa ngakumbi kwi-rural communities. Abazali xa bebabona benale disorder iye yanyaniswe nento yokuthakatha okanye ubugqwirha into ye-autism disorder. Eneneni ke siyafuna ukutsho abantwini ukuthi ayikho into enjalo. Siyabazi baninzi abantu ukuquka ii-celebrities abakhule benale disorder ye-autism esibabona bezi-celebrities kwaye besenza imisebenzi ebalulekileyo nephucukileyo. So ifana nalaa nto yokuthi unesifuba uhambe uye koosiyazi, kanti esi sifuba sakho sifuna laa nqawe itshaywa ngabantu abanesifuba, kodwa wena uthathe umntu wakho wamsa koosiyazi. Asitsho ukuba abantu mabangabasa abantu koosiyazi, kodwa sithi mabaqale kuqala baye koogqirha bayojonga ukuthi eneneni nyaniso ayifuni na ugqirha le nto okanye ifuna usiyazi. Kukho i-organization ke kuthiwa yi-South African Autism Network. Siyabacebisa abazali ke ukuthi baye kule organization okanye bayifowunele bave ukuthi bathini. So ezi technologies ke zifumaneka kwizikolo othi umthatha umntana umse kuyo kulapho azawufumana khona obuxhakaxhaka azawukwazi okanye abuzawukwazi ukumncedisa ukuthi afunde. Zikhona kuzo zonke ezi provinces zezikolo, e-Eastern Cape, e-Cape Town nalapha eGauteng. E-Cape Town umzekelo kukho isikolo kuthiwa the Center of Autism Education. ePort Elizabeth okanye eGqeberha kukho isikolo kuthiwa i-Autism Eastern Cape, e-East London the Autism Special School, KwaZulu Natal the Autism Association of KZN. Kukho ii-applications ke sisanda ezikuncedayo ukuthi okanye ezinceda umntana uba akwazi ufunda okanye akwazi ufunda uthetha zimbini, Autism iHelp okanye i-ABC Mouse. Ngenxa yexesha esana ndiyabacela abantu baye kwi-pages kaSandile Hlangani ku-Facebook, Twitter na Instagram okanye basubscribe kuSandile Hlangani podcast. Sibonga ngazibini. Camakho. Ngaloo ndlela sokuqonqothela uvimba wangokuhlwanje masitibane kwakhona ngomso ngaxeshanye kamnandi mawethu.